Dobry wieczór wszystkim, dobry wieczór, witam. Przepraszam, kurde, dzień dobry, ja naprawdę. Ja cały czas dobry wieczór mówię, bo ja tak wieczorem występuję. A dzisiaj to występuję tak jak prawie, że jak Jimi Hendrix na Woodstocku. Słuchajcie, na Woodstocku była taka sytuacja, że Jimi Hendrix odwrotnie, nie był najmniejszą gwiazdą, tylko największą był. Największą gwiazdą, najlepiej opłacaną i powiedział, że on wystąpi na końcu. Chce wystąpić na końcu. No i się okazało, że na końcu to wyszło w poniedziałek rano o 8 rano. Nie? I połowa pouciekała. Jak widzicie te zdjęcia, to on gra i tam połowy miejsc nie ma. Po prostu pouciekali do pracy. Nie? A ja jeszcze jestem lepszy, bo występuję o 12. Nie? Oczywiście to są żarty, przypadek. Tak jak tutaj pani konferencjerka powiedziała, ja jestem wczorajszy. Widziałam dzisiaj piwo 0%. Mam piwo 0%, nie. Wczoraj mnie bardzo częstowali tutaj starzy znajomi, których ja nie rozpoznawałem, ale oni mnie rozpoznawali. Przed 20 lat, 21 z Gorstoku właśnie. O, są, tam jest brodacz, tak, jesteście, pozdrawiam was. I słuchajcie, częstowali mnie cały czas, przynosili bezalkoholowe, nie? Ja kurde, tam chemię dają, nie? Ja z 5 wypiłem, a tam podobno dużo tych cukrów dają, tam przestrzegają przed tym, nie? Także dzisiaj zacznę. Zegarek sobie wziąłem, wiem o godzina. Ściągnij. Po co ci? Mam ten pasek zepsuty, słuchajcie, i dlatego go nie miałem wczoraj. Bo tu jeden wykonawca właśnie też bo dobry poziom był wczoraj. Pierwszy wykonawca mi się bardzo podobał. On miał 4 nagrania i każda piosenka trwała 10 minut, nie? A miało być 20 minut, ale nie. To było dobre, to było takie... Pierwsza piosenka nosi tytuł Vagabund. Ja wam... Co? Czy mogłeś zwrócić? Tak. Czy w trakcie występu mogłaby nastąpić też piosenka potem Gorstok? Tak, tak. No ja mam przewidziane to, tylko nie wiem, czy nie będę pamiętał słów, ale to przypomnisz mi. Uczyłem się rano niektórych piosenek, tam przypominałem sobie. Urodziłem się w noc Walpurgi, gdzie nie powiem, to tajemnica. Ojciec tyrał przy metalurgii, mnie od dziecka ciągnęła ulica. Bez nazwiska, bez imienia, bez nazwiska i bez imienia. Jak cyganów włóczęga mnie para, harmonika w kochankę się zmienia. Utrzymuje mnie za to gitara, bo jestem wagabund. Nie wygas we mnie bunt, ja jestem wagabund, a bunt to grunt. Jestem wagabund, nie wygas we mnie bunt, ja jestem wagabund, a bunt to grunt. Przyjaciółką była mi mrówka, jedynej naprawdę ufałem. I szeptałem jej wciąż czułe słówka, lecz nie chcąc ją raz rozdeptałem. Choć mam żonę i dziecko nieduże, trzeba ruszać kolejny raz w drogę. Odwiedziłem ich w Zielonej Górze, ale zastać ich w domu nie mogę. Bo jestem wagabund, nie wygas we mnie bunt. Ja jestem wagabund, a bunt to grunt. Jestem wagabund, nie wygas we mnie bunt. Ja jestem wagabund, a bunt to grunt. Kiedy liście pokryły podwórka, to gitarę za bezcen sprzedałem. Uleciało me szczęście jak piórko, które zawsze przy gryfie trzymałem. Ze Szczecina przez Gdańsk do Lublina trzeba ruszać kolejny raz w drogę. Jak włóczęga tętniętego kina, miejsca w świecie odnaleźć nie mogę. Bo jestem wagabund, nie wygas we mnie bunt. Bo jestem wagabund, a bunt to grunt. Jestem wagabund, nie wygas we mnie bunt. Ja jestem wagabund, a bunt to grunt.
jest dziwna, tajemnicza, wszyscy myślą, że to o mnie, ja już też myślę, że to o mnie, ta piosenka, a to jest o takim gościu, z którym ja występowałem wtedy, 20 lat temu, on się nazywał Hawro i on właśnie śpiewał piosenki o tym, że miał, był taki, dziwny był taki, słuchajcie, przyjeżdżał na giełdy i na przykład, na giełdzie przyjechał i zagrał, występował w konkursie i grał tylko 2 minuty na przykład. No takie kaprysy miał, nie? Był dziwny, nie? No i 2 minuty, nie? I miał taką piosenkę łza z oka, z wysoka, na podłogowe, linoleum, kap, kap, nie ma już poety. Taką piosenkę na świat przyjechał ze Szczecina do, ten, do Szklarskiej Poręby przez Lublin jeździł. Potem na mój występ do Krakowa też przyjechał przez Lublin. Tam miał kolegę akurat. Zatrzymywał się gdzieś, wysiadał z pociągu. On Stachurę bardzo lubił. On się wzorował na tych takich podróżnikach. Fajny gość w ogóle. Wysiadał na wsi i szedł na pole i tam brał gitarę i grał dla świerszy. Swoje piosenki, nie? O tej mrówce. I właśnie miał piosenkę, jego największym żalem była mrówka. I że on wstał rano, karmił tą mrówkę, przyjaźnił się z tą mrówką, ale wieczorem po prostu wstał, światła nie zapalił i rozdeptał ją, nie? No. Także i takie bywają dziwolągi. Ale już nie jeździ po tych giełdach, także po to 20 lat minęło, nie wiem co on teraz robi. I taką piosenkę o nim napisałem. Jak jego znajoma tę piosenkę słyszała, to tak się śmiała, że po prostu do szpitala prawie ją trafiłeś w punkt, ale to trzeba było jego znać.